1, 2, 3. Happy birthday to you. Lighter, lighter. Please, lighter. Lighter. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ano pa sindi? Bakit ang lahat niya? Happy birthday to you. Oy, dali. Wah, tuloy mo lang to. Happy, happy, happy. Happy Birthday. Happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Ano? Kandila, bawag Oh, yung ano, electric. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo birthday. Happy, happy, happy birthday. Sana'y malasing mo ako. Happy, happy, Oh, blow mo na yan. Blow na. Lord. Oh, Buksan mo na. buksan na. Unahin mo yung ano. Teka muna. Ano na yun? Hindi. Huwag yan. Yan, nakop. Yan muna Patay tayo dyan. Mamaya na yan. Oh, from Patis. Biko. Patis. Woy! Hey! 1,000 laman ito. Yay! Ayos, mataba-taba yan. Lamang. Woy! 6. Ano to? Reading class Ayo! Magnetic, magnetic. Nagtingin sa sa araw. Hindi, ayun yung lens niya nandyan. May lens dyan sa loob. Lens. Oh. Okay. Oh, next, Ganda next. yan. Diba? Hindi halatang gamit, diba? Sige. May gusto yan. Ayan. Ayun. Wow, gandang lalaki. Okay, Yay! Happy, happy, happy birthday. Yay! Yay! Galit! Reject! Meron pa naman yun. Meron yan. Meron pa yan. Yehey! Meron pa Asa mo? Maraming yan eh. Ater. Alawangin pa. Trabaho pa maintenance talaga to, Panghiwa pala sa cake. Panghiwa pala sa cake. Sakit pa, galing Salamat. Next. Sapat na sponsor. Yan. Yan. Yan, alam ko magagamit mo yan Oo. Useful ba? Very useful? Alam mo Alam na. yan. Yan, magagamit mo. Washing machine with aircon. Alam ko magagamit mo sa pang-araw-araw yan. Yun. Baka bato rin to. Hehe. Bilyar. Complete set! Isa-isain mo. Arm sleeve. Arm sleeve, di ba to? Tapos, Isod mo. yan. Apron. Apron ni Bato. Bato, Big. Yung isa dito sa ano. Yan. Pag ako hindi binigyan ng Bato. 10,000 nito. Isang gala talaga. Dalawa pa. T-shirt yan. Oh, dumikit. Diba? Yan. Palakpakan dyan. Ba naman? Kiko. Ayun Wala. naman isa pa. Oy, dagat. Wow, dagat. Baka puro bato naman ito. Ha? Wala bang lupa? Wala. Nasa yung papawid tayo. Maganda yan to, maganda. Dapat gagamitin mo, ha? Oo, dapat gagamitin mo yung mga yan. Pag ako hindi binigyan ni Bato rito ng... Meron. Dalawang bato. Ay mo na. Standard lang naman yan eh. Oo nga, sinisira dapat. Oo. Yay! Bato pa rin. Ito pa rin. Yun, ha? Galing natin yan. From Jenny B.
Yan, wow, sombrero. Very good ah. Wow, tanggalin mo na si Bato. Palitan mo yung bato. Tanggalin mo yung plastic sa loob. Uy. Let's go. Ay, yung isa, yung isa. Let's go. Isa pa, may isa pa doon. Itari mo pa yung isa. Isa pa yun. Wala na. Andun yun sa baba. Ayan. Ayan, ako po, kabahan ka na ulit. Nakabahan ka na na. Ano naman yan? Nagimat yan, nagimat. Kamaripina yung nagbigay eh. Nagimat. Malamang to, Stella. Kimbo. Hindi, Marcy yan, Marcy. Oh, ate, try mo pa. Stella Yan. to. Ayos. Lahat na natanggap ko, ito pinakamaganda. Bawiin. Bawiin natin, bawiin. Bawiin. Bawiin si Bato. Mais. Ay, man siya. Ay, sticker yan. Okay. Ah. Hindi. Talaga Ayun na. daw. Dapat maganda yan. Ano mo. Tapos may arm sleeve ka ni Bato. Yan, ano na. Sponsor. Ayos na? Dapat, lagyan mo ng lagyan mo ng kulay yung shades mo. Testing mo. Suit natin. Oh, lumaki yung tiyan. Ay. Kung focus, naka-side view eh. Okay, doon na natin harap. Saan nila natin harap? Ayan Jenny B. Ay! Mother, uy. Wow, Sakto. Sakto. Galing. Wala. Ano magkasukat? Parang Parang kay CJ na naman mapupunta to. CJ. Saka Brooklyn ka. Tapos yung salamin. Lagyan mo salamin. Lagyan mo na lens. Wag, Lagyan mo daw yung lens. wag yan. May Hindi lens naman daw yun. regalo yun eh. May lens yan. Ayun, nandun. Yung lens, ayan, sa loob. Happy birthday! Magnetic. Yes. Wow. Ganda. Isasampay mo siya. Ay, sa Hindi halatang gamit na. Hindi naman talaga gamit eh. Block ah. Ay, pogi Ayos! Short na lang pala talaga. Ayos! Saba, forma. Yun! Okay. Pwede. Sige na, ubarin mo na. Isali mo na uli sa amin. Babalik mo na yung sa inyo. Syempre. Ano na, for the content lang, for the content. Thank you. Tanggalin mo yung lens. Iba-iba bang lens yan? Okay na. Tapos, birthday Tapos cake. birthday, happy birthday. Wala na nga ang pera, nagpabili ka pa talaga. Ito mo talaga. Yes. Puro botong Alagay